Pamiarsa, pemerintah sampun nenten nadosang pamargin mudik Lebaran warsane mangkin. Tetujonnyane wantah antuk nambakin panglalah COVID-19. Paiketan saking kepolisian taler nglaksanayang makatah pamargin sajeroning nambakin kahanan inucap. Polres Klungkung taler pacang ngwangun pos penyekatan ring makatah jalur tikus ring wewidangan Klungkung nuju Pelabuhan Padang Bai, Karangasem. Kapolres Klungkung AKBP Bima Arya Wiyasa ngicenin pawara antuk ring peraturan pemerintah pusat. Mudik Lebaran warsa 2021 sampun kararang sajeroning nepasin panglalah COVID-19 ring wewidangan pedesanan. Pemudik karasayang dangan pisan dados panular ring genah palekadanipun tur madue resiko majeng krama ring pedesanan. Prade virus nglimbak malih majanten meweh pesan antuk muputang gering ageng pandemi COVID-19 puniki. Pos penyekatan pacang kawangun ring makatah jalur tikus sane wenten ring Kabupaten Klungkung antuk nuju Pelabuhan Padang Bai. Parindikan inucap matetujon antuk nambakin para pemudik sane rauh saking dura Provinsi Bali ngranjing wiadin medal ka Kabupaten Klungkung. Bali Post nguningayang.